Ciao a tutti ragazzi ancora di Minecraft, è un po' di Big Adventure, torniamo alla seconda parte dove abbiamo fatto Double Dropable, adesso facciamo Super Mavable, andiamo qua già lo sappiamo, quindi usciamo da qua e vai tentiamo di battere anche questo livello oggi boom, headshot, headshot bitch boom, headshot man oddio, sono in merda no, tutta sta cosa soprocio dietro, non ha già oddio, ho rischiato ah, c'è la porta, vediamo se riusciamo a farlo bene hit, hit, facciamo me hit penso I love you Abba, ole boom, cica boom, boom, che è? boom, cica boom, boom, oddio oh grazie, you are not the father of trimmer, bobs oddio boom, cica boom, boom ok abbiamo anche tre figli, che penso che ci faranno da protezione durante questo livello che mi servirà specialmente qua, che sarò le scosse infatti, una zelma è un cazzo portaci tu, vai, vai, vai così non fa niente già ah, si è rotta adesso un uno di stigro oggi non si riesce a capire un cazzo ecco ho perso lo scudo già adesso ok, tengo il tengo il rage che mi serve per dopo per il boss già sappiamo è lo squalo che sparo laser micidiale invernale bene è vero, qua ci sta Carnob da abbattere io che ho una mira proprio la vecchietta di 70 anni ce l'ho meglio di me con la catalatta pure donna faccio pena niente più no e vabbè va buonanotte buonanotte a tutti oh no, forza terzo colpo già puttana mi devo fare sempre col piede si è scaricato il rage ma guardando lo faccio le caricate adesso che devo battere lo squalo vai lo squalo piccolo qui buonanotte a tutti buonanotte a tutti non si è fatto niente come cazzo è lo squalo oddio ce la fa, ce la fa, ce la fa oddio mi intriga del particolare allora questo rosso mi intriga porca puttana oh in faccia al laser sono andato perché mi lagga mi cade il tetris in testa vabbè uso il rage vaffanculo rage solo un colpo gli da vabbè non capisco che serve sto rage se gli da solo un colpo non notare l'ereticienza di un rage ovviamente porca di quella maiala Eva ha un'attacca di vita maremma oddio no mori comincia da qua ma ancora deve morire no vai grande grande riesco perché mi lagga e muore ce la fa ce l'abbiamo fatta oggi ragazzi oddio oddio ancora mi è rimasta solo vediamo la carcassa schede manco quello e noi ce ne andiamo ma c'è un pertugio ma non c'è oh no ma dove non era il pertugio per darsi che era un qualche co no spettacolare urban champion bellissimo urban champion ragazzi dobbiamo fare questo fino a quando lascia un tombino oh mio dio è stupendo vai ok ok c'è il combino questa è l'ultima parte vai ciao come finisce oddio oh headshot che fa oddio capable wins oddio oddio vai zelda oddio no zelda no odio zelda oddio che devo fa ma che è sto schifo choco kiss che è choco kiss odio zelda da qua fa odio zelda cuore cosa mi sembra peggio qua che è un trancio di pizza che è qualcosa una carta è una mappa dove devo andare oh porco giù dalla mappa però oddio ah c'è una scala qua vabbè pure prende la scala che zome le faccio oddio cioè non capisco torno indietro torno indietro io incomincio a togliare questo gioco eh vado qua vado a mettere la scala qua c'è da più là e e e dobbiamo andare qui ma non c'è la chiave nostra quindi qua dovremmo usare la scala no ecco ah la si usa automaticamente vediamo qua oddio che ci fanno gli shy guy di Mario penso che mi ha disciotta ah non lo posso ammazzare proprio quello bene ma non posso continuare però c'è la chiave oddio no no oddio sono ghiato non mi posso muovere no no ma dai devo rifare tutto guardami staccavo il ciarvello guarda abbiamo tre vita ancora scappa proprio eh no non ci volta si si sono ghiato non mi doveva far far scoppiare va bene scappa da tutti 4 4 3 2 1 forza ok perché luccica quello non lo ho capito ah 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 luccica minnaggia ma non posso cazzo e dove devo andare torno qua e mo che già fa help me somebody che già fa questa cosa che luccica oh ho scoperto oh my god c'è una porta nascosta là bene bene sorry a bobo but our princess is in the other dungeon e vi sparo volevamo fare tutti però ragazzi finalmente mi sono tolto uno sfizio ma non mi nombrerei cazzo per la principessa oddio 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 non posso andare oddio mi sto massacrando da solo oddio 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 Oh mio Dio, c'è la lava, in modo che vado, vado su, oddio che sono sti cosi, ho preso qualcosa, non so che cosa, oddio, ma serve la chiave, uuuu, uuuu, vai, scappa, andiamo là, the wild man hate me, ops, non so se devo ammazzarla o no, però vabbè, ciao, vedete, vabbè, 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 rottinella, fa stardo, già, niente più qua dentro, eh, sto morendo, sti cosi di ometroidi che ci stanno fa, non lo so, ma cazzo, ah, c'era il segretino, la trippa di tua sorella, ma siamo venuti, cominciò da capo, vai, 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 mamma mia, oddio, scappa, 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 corri, ragazzo, laggiù, e non lo prendo nel puo, attenzione, mamma mia, e non lo prendo nel puo, attenzione, e non lo prendo nel puo, attenzione, Devo fare gli schivadoni Ennaggia la puttana Vabbè, facciamo la chiave Basta fare così Bravissimo Oddio cos'è sto coso Abominevole L'ho disincazzato Ma è matuta la spaga Altro segreto Ciao Che dove fa questa carne? Doveva ammazzare quello di prima Andiamo avanti Che è? Sparo il pollo Oddio Il pollo Pollo Anche se non è pollo Potete dire Vabbè È carne È prosciutto Per me è il pollo Va bene Vuole stupire Vai La superta con la porta lassù Vado prima qua Lo so perché lo faccio Infatti mi sono sbagliato Perché non c'è la chiave È il drago Non si può ammazzare Oddio Oddio Non so dove sto andando Infatti come non posso andare Nessuna parte Cazzo Advenire la chiave Entra Via Vai Dove Andare la sua Forza Fa sti giri Non mi Utilizzo The key Prendi la chiave Devo ammazzarle A questi Perché Mi chiamano anche Dei cuori Che mi rilasciano Non mi rilasciano Su stronzo Mi trovo la chiave Eh sì Si dove la chiave Stanno assenti a me Dove la metto la chiave Sono due porte Con la chiave C'è quella col drago Quindi penso Quello col drago Ma il drago Non lo posso Ah no Eccolo Mi fa male Scarica però La stronza Ah Non è questa la chiave Quindi mi sono scaricato Tutta la vita Inutilmente Cioè Potevo scaricarla Benissimo dopo Non mi esce un cuore Io sono proprio A rischio morte Proprio adesso Eh no Già Ho parlato Quella porca Un modotto da capo Meno male che Rimane salvato Quello che fai Perché se no guarda Bestemmioni e Goku Andavano C'è un pollo Mi fa manco sparare Ah ecco Che bello tasto C'è la puttana Cominciamo bene Scarichiamo Non c'è più pollo Lancia Lancia tutto Via Via Non avevo detto Qua No Già l'ho presa la chiave Dovevo metterla A mettere la porta Alla sotto Vai Mi ha rotto il cazzo Il bravo è morto Questi sono morti Solo questi qua Non sono morti Stavanzi Oh Guardi Queste sono ste patate Oddio Questa è la chiave Scappa Già ne ha fotte una ceppa Sì E vai a battere il boss Cos'è che è il boss Qua Oddio Ma il mago Ma chi è? Non si fa niente E' buono Ma forse Dovevo rompere sti cosi Sì Ma magari è una Vai Vai E' morto E' morto E' morto Oddio Si è diviso No Oddio Si è potenziato Rage Queste cose Vabbè Forza Si lo so Forza E' morto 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 Super rage Super rage Rage Mi spacco il culo Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no E' morto E' morto E' morto Headshot Boom Ciao L'inventario Guarda qua E' il triforce Why he's tasty Oddio You idiot That was a sacred piece Of Trinforse Not a piece Of course you're so stupid Ma non mi nomere il Cazzo Ad Hugen Ciao Come help Attenzione Vai